Ecdatlarım çöllerniñ eyecanlı yelleri, Unutılğan atlarnıñ unutqan türküleri. Böyle dörtlikni Şükri Appazov çöllerge bağışlay. Elbette, er bir insan içün ana toprağı qıymetlidir. Bugün Tarih izleri programması Aqmecitniñ tarihiy Colman köyüne yol ala. Köy rayonnıñ merkezinde bulunıp, Aqmecit-Yalta yolunıñ yanında yerleşe. Eñ yaqın demiryol on dört kilometr uzaqlıqta Aqmecitten keçe. Colman dağlarnıñ eteginden başlana. Onıñ ögünden Salğır özeni keçe. Qomşu köyler Mamut Sultan ve Totaydır. Qırımnıñ kameral tariflerine köre, Colman köyü dağlı Qırımnıñ başqa köyleri kibi eki qısımdan ibaret olğan. Olar İçki Colman ve Tatar Colmandır. Bu yerler İçki qadılığına ait olıp, Aqmecit qaymaqanlığına kirgen. Köyniñ eñ qadimiy yadikârlıqlarından birisi bu Eski Saray camisidir. Eski Saray 1948 senesine ait olıp, Qalğa sultannıñ saipligine kirgen. Tahminlerge köre, evelleri mında saray binası yerleşken. Belki de onıñ içün köyniñ adı Eski Saray olaraq qalğan. Tarihçiler cami binasını on dörtünci, on beşinci asırğa ait deyler. Caminiñ yanındaki qalımtılarnı ise darphane olaraq tahmin eteler. Bina quruluvı ceetten eki kvadrat şekilni añdıra. Balabanınıñ bir çet uzunlığı on üç metrge yaqın olıp, kiçiginiñ uzunlığı ise altı metrni teşkil ete. Evelleri cami eki qubbeli ve eki kirişli olğan. Şimaliy-ğarp tarafında ise minaretniñ viraneleri körüne. Divarları qalın olıp, qum taşlarından qurulğan. Güzelleştirme çizgileri ise kireçten yapılğan. Tıştan binanıñ şimaliy divarında mihrapqa oşağan resim qalğan. Bu belgi insanlarnı tışarıda namaz qılğanlarını köstere. Minaret umumen beş pencereden ibaret. Tahminlerge köre, bu qadınlar içün ya da sultannıñ yataq yerine yaqın olıp, namaz içün qurulğan bina deyler. Bu yerni çoq alimler ziyaret etip, İslâm dininiñ güzel inşaatı olaraq sayalar. Şimdi ise o halqımıznıñ medeniy mirasıdır. Bu Ukraina vaqtında areket yahşı edi, a bu nimege o cami doğrusında da ondan soñ aşağıdaki yerlerni zahvat yapıldı da. Zahvat yapılğanda o yerni onı o endi nimege ükümet nesinde eken o yer. Nu, balalar kimler o yerge nettiler, olar onıñ arqasından yürdiler, nettiler, selsovetke, nege, bir yerlerge qatnağanlarını bilem. Lâkin soñ biz bir beyramlarda barıp anda qoy soyup, qurban çaldırıp, nevbette öyle bir alnı yapqan edik. Evelleri köy caminiñ bir tarafında olğan, amma yıl-yıldan sakinlerniñ sayısı artqanı içün Colman köyü ekinci tarafqa da köçe. Ümer ağa, Alla rahmet eylesin, o aytırdı, bu qarşımızdaki bayır bar, anda bir qumluq neler eken, o yerde harbuz, qavun, avzı şeyler saçmağa yahşı yer dep o yaqın aytar edi. Asıl bu tarafta doğulğan özü. Qırım Rusiyege qoşulğan soñ, Yekaterinanıñ fermanına köre, Qırım hanlığınıñ yerine Tavriya vilâyeti peyda ola, köy ise Aqmecit uyezdine baqa. Qaramanımız 39 senesi Kökközde doğğan. Qorantasınen soñ Özbek köyüne köçken, sürgünlikte ise Cizaqqa tüşip, babasız qala. Otuz altıncı balalar evinde yaşay. Yıllar keçkeninen ana toprağına qaytıp kele. Men mına kelgenimde, bu yerge kelgenimde daa cami yoq edi esapta. Soñ bu 2000 senesi qaysı bir bayram edi, aqlımda yoq, şu bayram künü açıldı. Ondan evel o yer bir temiz bir yer edi. Bu aytqan insanlar, olar qurucılıqnı anda başlağanlar. Mana şimdiki Sabri efendi özü de qatnaşqan o nemege, qurulışta. O, demek, 2000 senesi qaysı bir bayramda biz o camide namaz ettik birinci kere. Şimdi cami köyniñ yüksekliginde yerleşip, yuqarıdan bütün köyni Allahnıñ evine davet ete. Onı bütün parasını verilmişler araplar aqattan. Arap degil de, palestinli bir qadın kişi eken. Öyle dep aytqan ediler. O, nu, maşallah, bizim camimiz yahşı, mana ondan bu yana işletemiz. Bir-eki terbiyalar, oda-budalar yaptılar. Onsuz olmay, gaz yoq. Lâkin kene cemaat dep aytacaqım, a bu qızdırmaq meselesini odun şimdi çoq, odun qoyıp qızdıralar. A böyle salqınlarda kirgen bolsañız, sıcaçıq olsa kerek. Şu çette yaşa, şu yerde yaşağan insanlar yardım ile camini qızdıralar. Azbarında olsañız, köklerge köterilgen mavı tamğa bizim meñligimizni añlatıp, köyniñ yüksekliginde caminen qavuşa. Ayrı bir adam bar dep aytamayım. Lâkin bir şey kerek olsa, cemaat, ebet, yaşlarımız, Alla razı olsun olardan, olar becereler. Mına siz eger ne körgen olsañız, Aliya deymizmi, bir-eki derekler saçtılar, yazda dülber ola. Yem-yeşil. Şimdi endi azçıqın avasından ne, onıñ içün camimiz azçıqın. Yoq, sıfatı yahşı, men bellesem, merkez degense biz pek begenemiz camimizni. Qaramanımız küçü olğanda camige er vaqıt qatnağan, şimdi ise sağlığı sebebinden barıp olamay. Evelleri daa yahşı ekenimde geceleri de barıp ezanlar aytıp, o camini o vaqıtta dört, beş, altı, O on adam zornadan bilen namazlarğa. Soñ yavaş-yavaş Alla o adamnı ömürini uzaq etsin, bu caminiñ tiklevini, camini boluşını Sabri efendi çoq yardım etti. Elidan o adam taşlamay onı. Deycegim, o zamanda o adam degen edi, ah, a bu cami tolsa edi, insanlarğa körseydim degen Sözni aytqanı esimde bar. Şimdi körgen bolsañız, cami tolu insan olğandır. Men emi, ana işte, böyle baramayım endi. Elbette, camide imam vazifesini Sabri oca alıp bara. O, namazdan evel din bilgilerini ve Muhammed peyğamberimizniñ ayatını tarif ete. Cuma namazlarını qaçırmağan insanlardan birisi bu Fevzi ağadır. Vatandaşımız 1936 senesi Kökköz köyünde doğğan. Sürgünlikten soñ eki biñinci senesi balaları içün Aqmecitke yaqın yerge kelip çıqa. Meni kampirim pur işledi, uçastka aldıq, ev yasadıq. Adamlar episi raboçiy edi özlerine. Er kes bir-birine yardım ete edi, pek birlik edik ekende. Ana, öyle etip, üy qurıp, mında qalıp kittik. Ana, soñ camige qatnamağa başladıq, ondan berli qatnaymız. Şimdi uje 84 yaştam. Endi ağırlıq etse de, kelip turamız. Halqımı tınç yaşağanını isteyim. Bizge de Vetanımıznıñ. Qırımskiy avtonomnıy respublika etip bermesini isteyim. Köyde dinimizge sarılğan insanlardan birisi Meryem hanımdır. Er vaqıt balaları, torunları ve bütün musulmanlar içün dua ete. Men evde beş namazından qalmam, Quran oquyım, şükür Allama, Alla razı olsun, Alla qabul maqbul etsin. Menim ocam mına bu bizim camimizniñ Sabri efendiniñ qızı Emine, o bitirdi, Türkiyede de bitirdi, Azovskiyde de oquttı oca. Anda qatnadım, 97 senesinde qatnadım bir-eki ay, ana o maña ögretti. Şükür Allama, Alla oña razı olsun, Alla oquğanlarımı Alla razı olsun, qabul maqbul etsin. Amin. Bismillâirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Er-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu, iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal-mustaqim, sıratal-lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veled-dâllin. Amin. Qaramanımız Qırımğa 1991 senesi qayta. O, birinciler sırasında ana topraqqa kelip, ayatını yañıdan başlay. 91 senesinde kelip, mına bu mında bir şey yoq edi. Çöl, tikenler boyumızdayın tiken. Zornen ana o neciçiklerini, kolışkalar nelerini tapıp, çivilerini tapıp, uçastkamıznı ana başladıq ev qurmaya. Nu, endi biz babamnen, babamnen ekimiz, babam edi 78 yaşına, ana onı men ketirdim mında, Qırıma ketecemiz, Qırıma ketecemiz, qalmayıq, er kes kete, biz qaldıq. Ana öyle etip, biz, babam bizni, barayım da, Vetanıma ev qurup, quracammı, qurmacammı, anda öleyim dep, ana öyle niyetnen. Öyle bizlerni biz göç, göçtük keldik mında, tüştük. Nu, tüşkenden soñ endi başlandı bizim daa başqa qorlanmaq. Bir şey yoq, 91 senesi, bilesiz, bir şey yoq, ne magazinlerde, ne bir şey. Ana öyle şifernen bir çalaş yapıp, çayhaneniñ üstüni bile qapattı babam. Ana onıñ içinde babamnen ekimiz yatıp turdıq. Bir şey yoq, ne suv, ne yol, ne svet, bir şey yoq. Olğan nelerimizi, pirniç, produktalarımızı bir parça toplanğan edik, ana olarnen aşap turdıq. Soñ kele oğlum, soñ tekaran başladı bizlerni qıbırdatmaya, o özü de yardım, yardım etti. Ana fundament qazıldı, başladıq. Tekaran-tekaran olğan aqçımıznen mına bu evlerni qurma. Kene de Meryem hanımnıñ sözlerine köre, bu yerler zahvat olıp, halqımız küçünen beraberlikte alınğan yerler eken. Halq, ebet, birinci başladılar kelmeye, halqlar pek birlik ediler. Bir-birimizge barıp kele edik, işte, soray edik, episi ev qura ediler. Ağır künler, ağır vaqıtler. Lâkin halqımız birlik edi o vaqıtte. Şimdiki zaman, şimdiki vaqıtına köre, nu, şimdi er kim endi yahşı yaşay, şükür Allama, yahşı yaşaylar. Bizim halq küçlü, bir neleri, nesilleri pek ne qaviy. Onıñ içün öz taqatınen, öz küçlerinen bu evler quruldı. Aqmescit uyezdiniñ vesiqalarına köre, 1805 senesi oktâbrniñ doquzında İçki Colman köyünde on bir azbar kösterile, olardan elli ekisi qırımtatarlar ve on dört çingene olğan. Tatar Colmanda ise doquz azbarda 50 qırımtatar olğanı vesiqalarda qala. 1817 senesi arbiy haritada Tatar Colman ve Colman kösterile. Eki yerde de on ekişer azbar olğan. Böyle halqnıñ yardımına muhtac olğan qartlarımızdan birisi Selime hanımdır. Vatandaşımız 1941 senesi Aluşta rayonında dünyağa kelip, yaş bala olaraq sürgünlikni köre. Yarı geceye eki soldat avtomatnen evge kirip kelgen, anama Baba daa cenkten qaytmay, baba yoq. Biz dört tine yıfaq qızçıqlar, bir-birine eñ yıfağı men, eñ büyükmiz, altı yarım, yedi yaşına apam eñ büyügimiz. Epimiz bir anama. Çıq evden çıqmasañ olmaycaq. Ya anam qayda baracamız dese, anda poyezd yolğa çıqarsız. Poyezd yolğa yolğa çıqsañız adamlara qoşulırsız. Çıqıñız, çıqmasañız atarıq degenler. Anam soñ dört neyfaq balayı bir adyal alıp, bir de Qurannı alıp çıqtı. Poyezd yolğa cemaatqa qoşulıp, işte öyle oturıp soñ onda Srednâ-Aziyaya kettik. Başta Angren degen yerde tökkenler, soñunda bir qaç aylar yaşayan soñ, soñ kolhozlara tarqattılar. Taşkent oblastı, Buka rayon, Qaraqoylu selsovet, Leninabad kolhozına alıp kittiler halqnıñ işte, yañğız biz degil, biz oşayan daa çoq tayfalar. Öyle bardıq işte, o Leninabad kolhozına. Ösip balaban qızçıqlar olduq, ev-barq olduq, amma körmegen künlerimiz qalmadı, balam. Yataq yoq, turaq yoq, aş yoq. Ğozapaya desem, işte, pahtanıñ saplıqları, bilmem, ğozapayalar avle setçik yapıp, barıp örüp ketirip özümiz yıfaq-yıfaq qızçıqlar ketirip, onı set yapıp, avle. Onıñ üstüne yatıp, turıp yürdik. Selime hanım 1994 senesi İçki rayonına köçip kele. Yıllar keçken soñ Colman köyüne qayta. Amma onıñ şimdiki yaşayışı ağır alda. Qış künleri böyle suvuqnı suvuq evde keçire. Künüm işte, a peçkayı yaqayım, külümni alayım. İki-üç ağaç ondan-bundan baqayım azbarlardan. Ondan-bundan bir-eki ağaçlar, çar-çöp işte tapqanım ketirip a peçkayı yaqayım. Künüm işte öyle keçey mına şimdiki vaqıtlarım. Yazda kimerde ogorod içine qıbırdayım, tikaram, taqatım yetse. Endi qıbırdamaya sağlığım da yoq bıyıl. Közlerim zafse uşamay, közlerim, nem başım uşamay, a bu bıyıl zafse caydım balam. Qartlara deyim, a bu bayramlar kelip keçe, çeşit türlü bayramlar, iç olmadı qartlara da bir podarkalar yiberseler ne olur eken. Yoq, sayğımız yoq deyim, öz-özüm aytayım. Ana havli balam der. Elbette vatandaşımız Allağa şükür etip yaşay, amma böyle qartlarımız çoq şeylerni başından keçirip, böyle alğa qalsalar canımız ağlay. Selime qartanağa er künü onıñ torunı kele. Qartana az olsa da öz yaqınlarıma yardımım tiysin dep, tavuqlarnı tuta. Dağa da vardım yüzüme, Çubuq urdı közüme, Men ne ayttım, sen darıldıñ, Menim aytqan sözüme. Men ne ayttım, sen darıldıñ, Menim aytqan sözüme. 1842 senesi ise köy beş azbarlı kiçik yer olaraq haritağa kire. Ondan ğayrı vesiqalarda camiler olğanı kösterile. Qırımtatarlar Türkiyege icret etkenleri sebebinden köy boşap qala. Sovet devri vaqtında Colman köyü Kilburun köy şurasına baqıp Aqmescit rayon sıñırlarına kirgen. O vaqıtları Colmanda 55 azbarda 214 insan yaşağanı qayd etile. Bu köyniñ sakinleri aqqında malümatlarnı bilgen insan Azize qartanaydır. Onıñ ömür yoldaşı aynı Colman köyünden olıp, öz köyüne qayta. Biz yetmişinci yıl kelgende mında olarnıñ qoşunları, qoñşuları, neme, rametli qaynatam qoñşuları bek yahşı bizni quçaqlap aldılar. Soñ nemege üyleri yoq edi uje. Grekler bar eken, greklerniñ üyleri tura edi, şu olarnıñ qoñşuları. Olarnıñ qoñşularınıñ nesine pek, olar da pek yahşı quçaqlap aldılar bizni. Soñ ekinci yılı rametli qaynatamnı da ketirdik biz mında. Olarnıñ közlerin, köz yaşlarını körseñ, ne dayın quçaqlaşıp, quçaqlaşıp nettiler. Soñundan mından o rametli kelip anasınıñ, babasınıñ mezarlığına bardı qaynatam. Ana, ondan soñ. Bir afta oturdıq, bir afta oturğan soñ üyge keldik işte. Vatandaşımız bu köyge üç oğlunen kelip, ev qurıp başlay. Dağlardan qızılçıq, alma, armutnı cıyıp, balalarını ayaqqa turğuza. Şimdi ise qartana dua oqup, Quran derslerine qatnay. Alla küç bere maña şu qırlarda cürmege. Bütün qırlarda yürip, ayvan baqqanman men. Endi ayvan, balalarım, torunlarım östürip, boşağan soñ, soñundan böyle eşittim, böyle-böyle oquğanğa yer bar eken, arapça oqumağa. Men rametli anam Quran oquy, çıqa edi. Soñ onda bardım. Bardım aman, anı tırıştım, oqumağa bileyim dep. Şükür, Allağa şükür, qoluma Quran alıp, Quran oquyman endi. Köyniñ töpesinde yaşağan eñ esli-başlı insanlardan birisi Emine hanımdır. O, 1938 senesi Sudaq şeerinde dünyağa kelgen. Balalığında oyunçaqlarnıñ yerine cenk vaqtında bombalar patlatqan şişelernen oynağanını hatırlay. Qaramanımız Colman köyüne 1993 senesi Samarqanddan qaytıp kelgen. Bu, bu yerler boş edi o vaqıtte. Bir dane mına bu qonşum evi, mına bu Uriyeler, Enver rahmetli oldı. Olarnıñ evi bar edi, o da töpesini yapqanlar, açıq pencere ne yoq, anda içinde qışladıq. Üstümizge qar, oğlumnan Armiyadan kelgen soñ, 20 yaşına oğlumdan, anda içinde üstümizge qar yava, şiete. A kimse kelip, napasılar degen adam olmadı. Onı çıqtıq, soñ baarge çıqqan soñ, mart ayında, aprel, çalaş qurıp, fundamenti bar edi, rahmetli büyük oğlumdan fundament 91 senesine qoyıp ketken edim. Ana öyle de tırışa, nete. Küzgece bir közüni netip, töpesini yapıp kirdik. Bunıñ içine sıçanlar yüre ediler. Yolları barğance özlerimiz nettik. Ana, şebenka, çöp, ne yarım, ondan nettiler. Kimse bir vaqıt bir kapik fayda körmedi. Kimse ala ekenler, bere ekenler, özleri net ekenler, birisilerine evler alıp bere ekenler, biz öyle şey körmedik. Qaramanımıznıñ ağası qırımtatar yazıcılarından birisi olğan, onen balalıq hatıraları aqlında. Burya mgloyu nebo kroyit, vıhri snejnıye krutya, soñ tatarca nete. Ağa, ya tatarca ne desem, o mında on sınıf bitirgen Qırımda. Qar kürtügini aylandırıp qara boran kökke urar. Kel canavar kibi ulup, bala kibi ağlamsırar dep, o aqılımda qaldı. O mektep bitirgen mında, o Mustafa ağam, o yazıcı edi, şiir yaza edi. Taşkentke çağıra ediler. Ana, nesi bar, 60 yaşını dolğanda fotokartoçkaları şimdi bir nede, gazette Lenin bayrağında çıqara ediler. Şimdi köyde ise 120-ge yaqın soqaq bar, anda on biñge yaqın insan yaşay. Köy sakinleri yavaş-yavaş olsa da, köyni abadanlaştıralar. Tek arzuları, bu yollar yapılsa, ayatları qolay olur edi. İnsanlarnıñ başlarına altın nur sepip, taşlarğa da bol bereket urulğan saçqan. Ülkesiñ sen em keçmişim, em bugünim, em yarınım, ey Vatanım, menim Qırımım. İsa Abduraman.